Видза оланныд, видзӧдысьяс! Талун эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, и тіянкӧд Владимир Трошев да Валерий Иваныч Пименов, коді пондас тіянӧс талун гажӧдны, сьывны, йӧктыны, висьтавны ас йылысь. Валерий Иваныч, видза оланныд! Верманныд сёрнитны. Но висьталӧй, кытысь ті локтінныд миян дорӧ, кытӧн чужинныд? Ну, ме чужи Корткеросскӧй районын, село Пезмӧг. Пезмӧг сиктын. Да, Пезмӧг сиктын. Вот, сэні ме чужи. Мамӧс уджаліс лагерын. Сійӧ был стрелок. Да. Сэтшӧм вӧлі сійӧ, кыдз бы удж сэтшӧм вӧлі, да? Да, вот, сійӧ стрелкӧн уджаліс. Вот. Тэ жӧ военнӧй морт сійӧ, да, артмӧ, да? Да. Но, ну, как бы сказать, тогда все были, так сказать, вся Коми республика была лагерем. Но всё-таки, да, важӧнсӧ. Всё лагерем. И Аныбас вӧлі, и Подтыбокас тоже вӧлі, и Усть-Кулом, ну, Сторожевский, всё было лагерем. И кымын воӧдз ті вот сэтӧн олінныд? Но ме-то уна, во 34, а если переводить татчӧ, батьыс татчӧ муніс. Ага. Тані строитіс стрӧйба, керка. Керка строитіс, сэсся ми весь скарбас и челядьясӧн татчӧ. Миян вӧлі сизим челядь. Сизим, сэтшӧм ыджыд семья вӧлі. И мам-бать кык. Но ме ог тӧд, мый жӧ, сэтшӧм дзоля-дзоля мыйкӧ строитӧма изба. Сӧмын да мыйкӧ челядьыс. Ну, в то время хватило. Хватило. А сэсся коді чужис ещӧ, потом ещӧ. И не понда тӧрны, да? И всё. Да. Наповал, как цыгане. А вот сэтӧн велӧдчинныд кытӧн? Вот олінныд, значит, Сыктывкарӧ вуджинныд, да? И велӧдчинныд татӧн нин? Ме велӧдчи Затонын. А, Затонын. Девятая школа. Вот. 48-м году. Первый класс муні, 48-й годын. Вот. Сэсся, ну, сэсся челядьыс быдӧны да, быдӧны, быдӧны да. Ну и ладно. Сэсся, да, сэсся мыйкӧ вок, ыджыд вок, муніс армияӧ. Сійӧ 41-й год. Сэсся ме муні 42-й. Потом сэсся мыйкӧ муніс средний брат. Ну и потом пошли друг за другом, как на фронт. Да. И вот висьталін то, что тіян зэв вӧлі интереснӧй служба, да, ті велӧдчинныд, йӧктінныд, да, эд, да, кор служитлін. Но ме жӧ служиті, кыдзи служиті ставыс. Ме жӧ тоже служиті. Ме только репетиция вылӧ вӧлі ветла. После репетиции сэсся концерт, сэсся командировка. Но тоже выступайтны. По уральским округам. А, сэки ветлінныд. Сэки нин ворсінныд гудӧкӧн или инна? Эг, ме только танцуйті. Да? Ме только танцуйті. А кутшӧм вот тіян, висьталін, дивизия вӧлі, кытӧн ті йӧктінныд? Но обыкновенная дивизия строевая Туркестанского военного округа, офицерского. Вот. Ну, там одни офицеры. Короче, ну, раньше же было секретно всё. А, эз позь вӧлі висьтавны, да? Не, можно. Сейчас уже ӧні позьӧ. Да. Позьӧ. А ӧні сійӧ выйым сэтшӧм, сійӧ кыдз вӧлі, сьылан да йӧктан котыр или кыдз сійӧ вӧлі шусьӧ? Коллективыд тіянлӧн. Мыйкӧ ансамбль. Ансамбль, да, вӧлі. Ансамбль Туркестанского военного округа. Сійӧ ӧні тай выйым или он нин тӧдӧй? О, да. О. Засекреченный город. А, да. Оз позь, наверно, висьтавнысӧ. Миянӧс, надеюсь, оз пуксьӧдны, мый ми татӧн та йылысь висьталам. Но вайӧ мыйкӧ сьылам, вот тіян выйым сэтшӧм тоже война йылысь сьыланкыв, да? Но ми тіянлы отсала кыдзкӧ. Ну, вай тогда тайӧс и сьылам. Тайӧ сьыланкыв «Полынь, трава», да. Полынь, трава, полынь, трава, полынь, ты горькою была, и за тебя, полынь, трава, полынь, трава, пропала молодая. И за тебя, полынь, трава, полынь, трава, пропала молодая. Иду один по улице, небе светятся, а звёзды в небе светятся, светятся, чтоб нам с тобою встретиться. Валерий Иванович Пименов миян талун студияын, ворсӧ да сьылӧ. Висьталӧй, пожалуйста, кор ті босьтінныд гудӧксӧ киянӧ? Меным вӧлі нин 42. Да, только не важно, значит, пондінныд ворсны гудӧкӧн, да? Ну, 20 лет уже. Но всё равно сійӧ абу уна. Ну, кыдз бы уна, но абу, висьталасны коркӧ. Ме вот уна студияын тоже татӧн йӧз пукалісны, вот ми нин там ворсам, садикын босьтім гудӧксӧ, пондім ворсны. А ті такӧвӧн, а коді тіян сэтшӧм сетіс гудӧксӧ ворсны, коді велӧдіс или ачныд? Вӧлі миян тещалаын мыйкӧ сестра. Сійӧ петіс верӧс сайӧ. Верӧс сайӧ та карын. Ага. Но тоже за офицера. А сійӧ ворсіс гармошкаӧн, зэв мича ворсіс. А ми жӧ гӧсьти, локті гӧсьти, да, неуна юыштам, да, эсійӧ ворсыштам, да. Вот, сійӧ очень зэв бур морт. Вот сійӧ неуна велӧдіс. Менам вӧлі друг, велӧдчим школаын. Ӧтлаын велӧдчим. И сійӧ мыйкӧ тӧдіс ӧти песня. Дзик тӧкӧ ӧтикӧс. Ну, может, и ещӧ тӧдіс. Но зэв простӧй песня. Вот сійӧ ме песнятӧ велӧді. А эсійӧ Александр Иванович продолжил мою учёбу. Вот сійӧ ворсӧм частушки. Да? Но ворсӧй. Главный частушки. Да. Примерно. Тайӧ сійӧ велӧдіс тіянӧс кыдз, ну, частушка сійӧ сэтшӧм универсальнӧй, да, кыдз бы позьӧ быдлаын ворсны. Хоть Удмуртияын, хоть Да, да, сійӧ. Татарстанын. Ставлӧн почти ӧткодьӧсь, да, только выйым неуна, да, разнитчӧ. Вот. Ну вот, тайӧ тіянӧс велӧдіс ворсны сійӧ, да? Да. И сетіс тіянлы гудӧксӧ или ачныд водзӧ ньӧбинныд? Сылӧн вӧлі фронтовӧй гудӧк. Да. Вот татшӧм. Вот, и сійӧн ворсіс. А сійӧ ачыс, А звукыс, ой-ой-ой. Да. Да. Вот. Ачыс тоже ворсіс. Ну, сійӧ ворсіс, а сійӧ, да, да, война вылысь локтіс. Да, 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 да. Гармошкасӧ вайис. А эсся ме гармошка музей сдайті. Да, татчӧ кытчӧкӧ. Военный музей тані. А, военный музейыс, коді частяс, да, выйым? Да. Да. Ну, значит, ті велӧдчинныд ворсны, и вот ӧні ворсанныд, наверно, 20 во нин ворсанныд, да, и вот мый сетас гудӧкыс тіянлы? Вот, ну, ті коллективын, да, это да ведь, коллективын ворсанныд. Если не будет коллектива, я умру. Да. Шудлунын ведь, да? Шудлун, да. Шудлун коллективыс шусьӧ, да? Шудлун. Тані ме Шудлунас ворса и сопровождайта хорӧс. А, да. Вот. 10 во. Эсся Затонын сэні зэв стариннӧй хор эм. «Речник». Сійӧ ворсіс и мыйкӧ сьылӧны 46-й годсянь. Но миянлы висьталісны петны реклама вылӧ, так что виччысьӧй миянӧс, ми нӧшта сьылам да гажӧдчам тіянкӧд. Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. И тіянкӧд Владимир Трошев да студияын миян гудӧкасьысь Валерий Иванович Пименов. Валерий Иванович, вот ми сёрнитім ӧні, кытӧн ті ворсанныд да, кытӧн концертируйтанныд да. Вот висьталӧй, Давно, давно. Важӧн нин, да, ведь ті вот. Вот начиная с армии, я здесь, тані мыйкӧ вӧлі, лётный состав тані, ну, гражданский флот. Вот, тані вӧлі Дом культуры, сэні тоже Ворсінныд. Выступайті, да. Тані эшшӧ мыйкӧ танцуйті. Да. Тані эшшӧ танцуйті. Эг на ворс. А ті вот помалінныд только дзик только школа или нӧшта кытӧнкӧ велӧдчинныд? А ме кончиті мыйкӧ военная академия. А, военная академия, да? Вот. Да. И кутшӧм ті вот только та, вот сэтӧн сьылінныд или нӧшта кытӧнкӧ кутшӧмкӧ частьын уджалінныд? Вот Сыктывкарын, висьталін, уджалін частьын, да? Да. В Архангельске вот одно время был. Архангельскын. А кытӧн, кутшӧм сиктын или кутшӧм карын сэтӧн? На побережье. На побережье. Тоже оз позь висьтавны, секретнӧй, да? Не, просто на побережье. Там часть стояла. Вот они служат. А кодкӧ тіянлӧн котырад, семья котырад, вот ворсліс или сьыліс, могӧть, или кутшӧмкӧ гитара вылын, гудӧк вылын оз ворслы некод? Если кӧ шуткаӧн шуны, менам семьяын ӧти урод. Да. Сійӧ сідз шусьӧ, да? Но менам тадз тшӧтш. Некод эз ворслы, да? Некод, некод, некод. А сиктас вот? Ме только тӧда, вот, зэв бура ворсіс, кӧнкӧ лет 30 назад, вот, Керчомске. Комын ворт вӧлі. Да. Гармонист. Сэтшӧм уна. Да, Керчоме только. Ну, важӧнсӧ да, сэтӧн висьталісны, зэв ыджыд выйым, сэтшӧм вӧлі сильнӧй гудӧкасьысьяс, зэв ёна ворсісны, да, зэв уна. Ми тоже кӧсъям, ӧні выйым сэтшӧм ог корны сійӧс, да, коді на колис, коді на ворсӧ, да, вот, и медым тоже тшӧтш петкӧдлісны, кыдз важӧнсӧ сійӧс, да, сы мында морт. Вот ӧні миян даже республика пасьтаыс абу сы мында гудӧкась, кыдз ӧти сиктын вӧлі важӧнсӧ, да? Да, да, да. Ну, вай нӧшта сьылам ӧти сьыланкыв. Ме сійӧ кывзі тіянӧс, кор ті локтінныд Помӧсдін сиктӧ, миян сэтӧн выйым «Играй, гармонь», да, выйым сэтӧн фестиваль. Вот сы вылын ті ворсінныд сьыланкыв, вот сійӧс ворсӧй. Спустилась. Спустилась ночь. Поті бокын. Поті бокын, ме сідз висьталі? Да? Да. А то школаын висьталі. Не, поті бокын. Кӧрткерӧс районын, да, выйым сэтшӧм фестиваль. над засыпающими клёнами. Спустилась над засыпающей рекой. И пламя глаз твоих, шаловливых и влюблённых. Я не вижу этот вечер ничего перед собой. И кроме глаз твоих, шаловливых и влюблённых, я не вижу этот вечер ничего перед собой. А дальше забыл. А дальше ог тӧд, да? Ну, да. Не, нормально. Мед, главное, бура помавны, да? Да. Кыдз шуӧ, да? Кыдз сідзи колӧ. А коді кӧсъяс, локтӧй тіян гортаныд, да? И концертъяс вылӧ, да, вот, коллективад. Ӧні ветлӧны тшӧтш лунӧ, да ведь? Аски концерт на миян. Аски концерт тіянлӧн, да? Да, мыйкӧ Нижний Човъяс. А, Нижний Човын. Да. Сэні мыйкӧ инвалидъяс, да, мыйкӧ. А, но, сэтӧн, Доме ветерана пондӧны, да, да? Ветерана. А, но, но. А унджыкасӧ сьылан комиӧн или рочӧн? Но наши поют, и коми песни поют, и русские поют. Да, ставлӧн. Но называл, ну, сійӧ шусьӧ ансамбль любителей коми песни. Да. Вот. А ті кымын во нин сэтчӧ ветлӧданныд? Татчӧ 10 во. 10 во нин сэтӧн сьыланныд. Затонын 10 во. Да. Ті ведь татчӧ ветлӧданныд, да? Ну, сэні мы, как говорится, распадайтчӧны. Хор. Коді куліс, коді мыйкӧ некор да то, да что. Вот. Эсся набор, бара набор, бара набор. Медым унджык йӧз вӧлі. Да. А ӧні кымын морт сэтӧн тіянкӧд сьылӧны? Миян ӧні 12. 12 морт? Да, 12 морт. Ну, ыджыд коллектив. А вӧлі ведь уна. Ну, мед, ну, 12-ыс тоже ведь уна. Да. Целый ансамбль, зэв ыджыд. Да. А ті ӧтнад ворсан или нӧшта кодкӧ сэтӧн? Один сопровождаю. Ещё вӧлі аккордеонистка. Женщина. Вот, сійӧ тоже сопровождает ворсӧ. Сійӧ кыкӧн, значит, и ворсанныд, да? Да. Гудӧк да аккордеон, да? Да, гудӧк да аккордеон. Вот. А вот, значит, 10 во нин сэтчӧ ветлӧданныд, да? Тэнӧ водзӧ сэтчӧ кодкӧ корисны или ачныд локтінныд? Вот, ме Затонысь локті. Потому что тӧв, кӧдзыд. Кынмас. Гармошка кынмӧ. Если растает, потом опять кынмӧ. Вот так. Ну, сійӧ лёк сылы, да, да. Да. Да и виччысьны колӧ автобус. А то полчаса, а то и дырджык. Но вот ті неважӧн ньӧбинныд гудӧк аслыд, да? Выль гудӧк, да ведь? И вот, мый сійӧ, выль гудӧкыс бурджык, чем важъя, или важъя всё-таки звукыс вӧлі лӧсьыдджык да бурджык? Ну, если кӧ висьтавны, то менам вӧлі сизим гармошка. Сизим гармошка. Да-да, сизим гармошка вӧлі. Тайӧ мыйкӧ звукыс оз нравитчы, тайӧ нин пӧрысь. Да. Вот, колӧ босьтны. Музыкальный магазин ветлі, ага, видзӧда. Ничего. Мичаник, да, вӧлі? Мичаник. Да. Вай босьта. Ну, вот, говорит, вот такая, такая-то. Я говорю, давай-ка посмотрю, поиграю. Поиграл. Ну, если кажитчис, босьті. Вот. А ӧні соседъясыд, вот ті керкаын оланныд или квартираын? Квартира. Да? Квартира. И вот соседъяс немтор оз висьтавны, что ті гора ворсанныд или мый? Не нравится, иди погуляй. Не, нормально. Нормально, они не ругаются. Кажитчас, наверное. Да, вот потому что потом некоторые так Возле двери стоят, слушают. А сэсся пырӧны, а сэсся керка дорас мый, детская площадка. Сэні диванъяс да что да. Вот, ну и пета ывлаас и ворса. Сэсся народ чукӧртчӧ и кывзӧны, очень даже. Асьныс на сьылӧны. Сійӧ жӧ важӧнсӧ быд сиктын, да, быд ульчасӧ ворсісны, быд, а важӧнсӧ гитараӧн нӧшта на ворсісны, да. Да, да. Ӧні жӧ некод оз ворс, вот. Гитара уже после. Ну, ме тӧда, да, да, конечно, да. Это после уже. А ӧні нин некод оз ворс, ни ульчаын, ни кытӧн почти, да, эд. Но ӧні пондісны петавны всё-таки ульчас, ведь ворсӧны нин гитараӧн, да? Да, да, да. Ме ворса площадь вылын. Ме вот некор эг аддзыв. Вот важӧнсӧ ме тоже коркӧ петавлі ульчаӧ. Тані гитарист сулалӧ, мыйкӧ бренчитӧ. А чтоб не перебивал меня, я подальше от него. Да. По другую сторону. Всё. Ну, вай висьталам, миян некымын минута колис. Мыйкӧ нӧшта сьылам. Давай. Кутшӧм сьыланкыв? Ой. Такое мне объясняет. Но висьталӧй кутшӧмкӧ пожелание гудӧкасьысьлы, коді ворсӧ гудӧкасьӧ, коді сьылӧ. Вот мый на эслы колӧ, вот ті 20 во ворсанныд гудӧкӧн, кутшӧмкӧ напутственнӧй кыв висьталӧй эслы. На мый висьтала. Ворсӧй. Ворсӧй. Век ворсӧй. Всегда веселитесь. Мне кажется, сійӧ бур кыв — ворсӧй. Ме, дерт жӧ, шуа, медым быдӧн, коді кӧсъяс ворсны гудӧкӧн, гитараӧн, нӧшта мыйӧнкӧ, ворсӧй, сьылӧй, и сьӧлӧмыд сэки бурмыстас. Став бурсӧ тіянлы, а миян студияын вӧлі Валерий Иванович Пименов. Став бурсӧ, аддзысьлытӧдз!